Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Arkanor bútoror kessú hotá onorare hoitó mone hoór. Añára onora zedune niki añár video re fúno, edune beggúne kiyal gorí saiba, ki hók naki nahók. Tóile aijja añára bout dhoilla bodhoilla torika loiyóre WhatsApp group or mazé hotábattara hoóir ar fúnir, hóbora hóbori lamer, iín fúnir, report ókkol fair. Yiántu añárar murubbi Abu Majer sábe kessú hotá translate gorí diyé, añí onorare aijja fúnai no farir. Tóile añár muk zubani hoói diyum onorare iínor babute. Yiántu ziyán niki video ekkán soler, leká hodin uçér Burmese News, news. Yiánor mazé ziín niki eçé hottú Bangladecór kessú focácon, eçé hottú kessú Bangladecór focácon. Tóile mazóttu asé de iín, ítara leikké de Bormar Negasong Lunting Fulic buli hoór. Ítara Moge maredde bordac gorí no fari Bangladecór mazé dái óiye de, en hoiyóre giya goijjé, leikké. Tóile añí lamba gorí tuáñrare no buzáiyum. Iín ítara Bangladecór midiya ókkole ar Bangladece endilla gorí leikké. Mogore ude Rohingya koumore ude zulum goríbolla foóñsaiye de no Bangladecór hókumote. Hókumote foóñsaiye de ítarare hefazot goríbolla yó foóñsaiye. Ítara zodi duk faile, cúk faile, ítara sáti dibo Bangladecór gune, Bangladecór hókumote, endilla hoiyóre ham yián goijjé. Rohingya koumore zulum gorédde iín, yar age age yó Mog ókkol Bangladecór mazé giyé de iínoré hotó cúndor goríyoré, zotton goríyoré abbar wafes foóñsai diyé. Ódode Mog. Iín ódode Mog. Onora gom gorí só. Iín ódode Mog. Bangladece iín loi zaiyóre ódode Bandarbanor mazé foóñsai der. Rohingya koume zehón ehón Mongdur hárir mazé fundor hór uldhaiyóre goru baijjá baijjár, ziyata ziyata zehón dóriyoré añsár marer, dáiyoré foran basar gorí de ódode Bangladecót. Mani nam dedde Negasong, Bormar hókumotor manúic. Bormar hókumotor manúic bilkúl no, ítarattún hátiyar asé, ítara yó hátiyar loiyé de larái goríbolla noni. Honódino ói no fare Bangladecór mazé Bormar hókumot giyé de yián. Iín Bangladecór mazé giyé de iín beggún Mog. Bangladecóttu ziín niki Mog ókkol eçé foóñsaiye, Bangladecóttu Mog, Samma, Indiyattu Mog, Samma, Nepalottu Mog, Samma, iín ziín niki Rohingya koumore zulum goríbolla Bangladece kúde aníyoré Rohingya koumore zulum goríbolla Arkanor mazé gólai diyé. Rohingya koume hók no fán. Rohingyar Arkan yián Mogor átot zaibolla goi Bangladecór hókumote plan program ziyán goijjé, yíanor mazé dhaktor, midiya ókkol beggúnoré sáti dibolla raikké. Duk faile sikiccá goríbolla, duk faile hefazot goríbolla, ar noóiya nahók enzam lagai dibolla, endilla midiya ókkol gólaiyoré raikké Bangladecór hókumote. Te kiyólla goijjé de? Mog loiyóre Bangladecór hókumot loiyóre endilla ekkán agreement óiye, zeén niki RSO loiyóre goijjíl. RSO ye agreement Bangladecór hókumot loi no goré, e Moge Bangladecór hókumot loi agreement goijjé. Yíanolla Bangladece fura sát dedde Rohingya koumore hók honó hálotor mazé faito no dibolla. Añí Bangladecór hókumotor focacon ókkolore e hotágan hoiyúm. Onoráttun ekkán Allatala ekkán ulama ókkole hoiyé dé fúinni, Allatala ekkán hotá hoiyé dé hadisor mazé boóut zaga ma fúinni dé asé, ze zaré néki fosón goríbo, tar fúañti hácor goríbo. Uggúa Yuhúdi Nosárar fúañti zodi tuñí zodi dustiyana goródde zodi óile, tuáñre e kafer mucírikor fúañti Allaye hácor goríbo. Aññí Bangladecór musúlman focacon ókkolore hotá yián hoóidde. Hindu borgore honó hoó noforer. Hindu borgor ódode Hindu borgor hácor, ódode Hindu borgor fúañti óibo. Ze maincé néki uggúa Yuhúdiye zodi musúlman loiyóre taalukat goríyore zodi tákedde zodi óile, íbare ódode hácor goríbo dé musúlmanor fúañti. Jonnotor fáisala diya forok, éçe dibo. Jahannamor fáisala diya forok, éçe dibo. Toi étalla hoóidde, onorá ziín néki Ruáingga koumore, Ruáingga koume údde duk fadde kolma foijjé dé tálla. Anoile duk nofaitó. Yián to añárár boóut murubbi ókkole hoiyé dé fúinno onorá. Añára zodi kolma nofoittám, añáráre eéngorí nomaritó, nohaçitó, zulúm nogoittó. Añára zodi ódode Mogór zátot táitam bóli, añáráre zulúm iín añára noháitam. Arkanor mazé ar maramari notáito. Yá maramari asé dé úde, añára Ruáingga musúlman hodin kolma foijjí dé imandar Arkanor zobinor mazé así dé tolla maramari yián soledde. Toóu onorá keéngoríyoré añára yó hodin kolma foijjí dé musúlman. Onorá yó kolma foijjó bóli hoódde fúinni Bangladecór hókumotor focacon ókkol ar hókumot ókkol. Onorá yó beggúne kolma foijjó hoódde yíano fúinni. Foijjó né noforó hone hoóbo? Náki undhila? Yían de honó hoói nofári. Toóu onorá eéngorí Ruáingga musúlmanoré, eéngorí kolma foijjé dé imandar musúlmanoré eéngorí zulúm gorédde. Tuáñra honódin Bangladecór ókkole Ruáingga musúlman uggúa ehónor doribanor mazé, 25 Ogos baade, ehónor doribanor mazé tuáñra faraite dór kúla asé, bordar kúla nái. Ruáingga musúlmanolla kúla nái. Mogólla ká open kúla, din rait 24 gónta kúla. Kiyólla? Larái gorédde, Ruáingga musúlmanoré maredde, Ruáingga musúlmanoré maribar cómoi ítara fiça hádde, yíanolla bóli. Toi Ruáingga musúlmanor militeri ókkol, Ruáingga musúlmanor endilla mujahéd ókkol, saáid onoráre kúla aiyók sai, onorá zeéngorí néki suma dór, ador gorór, endilla gorí goríba né? Nogoríba. Faille ki goríba? Fáñci diba. Kanun mozin endilla diya foreré hoiba. Iín duniyaiye tuáñráre ónno fáfan goríyoré, tuáñra Bangladecór hókumote e Mog bagi terroristoré tuáñra eéngorí taáwun goríyoré, thiañ loi, foicá loi, ar ocúte céfazot tone, iín beggún loiyóre taáwun goródde tuáñra, Bormár hodin Mog, Bormá zendilla, Mog ó endilla. Tuáñra hon hálotot óre musúlmanoré Indiyar ducmon bóli buzór, Mog koumoré eéngoríyoré dustó bóli buzór. Tuáñra tháijjo néki? Mog koume hámaka dec yían faibó. Eén tháijjo néki? Ruáingga musúlman zudi imandar zudi ezzon tákile dua, honó hálotor mazé e tuáñrar dustó ziín néki Mog ókkol asé, Mog terrorist ókkol asé, iíne honódin Arkanor mazé thiki tái nofaribó. Toi yá keén goríba? Yá tuáñra keén goríba? Toi tuáñra de añáráre eéngorí zalor, añára keén goijjúm fán lage? Añáráttu dilor mazé notáibo yían. Táibo. Tákileyó Ruáingga musúlmanottú ekkán insaniyot asé. 10cán zodi hóraf gorí zulúm goilleyó, añára Rohingya koumottún ekkánor mazé insaniyot yían bicí bák rakí de. Kiyólla? Aziya tuáñrar hókumotor ekule, tuáñrar zaga noó abar, tuáñrar hókumotor ekule, tuáñrar zagat, tuáñrar decót, añára Rohingya musolmane 25 Ogostor mazé zaiyóre sára loigói faijjé, ekkána goré están loiyóre fit bazai faijjé, foran basai faijjé. Foran basaibálla zaga diyó, yá dóri dóri baijja baijja mari félor. Toóu kemor mazé boóut dhoilla bodhoilla fulic ókkol hodin, ansar ókkol hodin aní dór. Yá Indur fua uggúa aní diyé bóle. Kem 13t. Keén keén gorór, kem 13 mazé zibá néki Indur fua aiccós. Tui keén keén gorór, iín añára sogé dekír ó, hane fúnir ó. Rohingya koumoré hon surot goríyoré nahók nahók dóri dóri loizaiyóre hondilla beizzoti goródde yían. Mogor beggún fúañti uçíbo diya. Yá hodún fargarái loigiyó, íinoré tuáñra ende zotton gorór, ziyót zamai ende nang gorór, Rohingya koumoré maribálla bol bañdí dór, oinno oinno zagattú Mog ókkol aníyoré éçe están díyoré rakíyoré, ezzon homilé duizon dór, duizon homilé 10 zon dór, éen gorí goríyoré goródde añára sogé dekír. Iín honó halote mar negasong noó, ó Rohingya koum ókkol. Leikké de ene banoti. Banoti leká leikké de. Iín Rohingya koumoré suk bandedde, duniyairé suk bandedde. Mogor Rohingya koume bicí salak, Rohingya koume ót fain. Bangladecé ki hórkot ókkol gorédde, nogorédde, iín Rohingya koume bála gorí tháar fa. Aññí acá gorídde añár Rohingya koumoré adde, ar Bangladecór hókumotoré, añára Rohingya koume zodi onorá hondillar mazé óile kúci óiba. Añára ki Arkanor mazé así de iín, óde tarár fúañti sáat diyóre, Mogor fúañti sáat di, Mogor fúañti añára Yuhúdi Nosára boni gilói tuáñra kúci óiba de? Náki añára musúlman dabi goríyore, musúlmani kanun loiyóre, añára dec yían añárár gán añára zodi hásil goillé kúci óiba de? Índila mazé honó kúci noóiba. Yuhúdi Nosárar decór hañsa loiyóre Yuhúdi Nosárar dec táa foré. Mazé zodi imandaror dec táile hámaka kitab, duk lagibóu. Rohingya musolmane dec faile tuáñrattú duk lagibóu. Ke tuáñrar bútore nahók de tolla, bicí bák nahók. Hók nái. Hók táito bóli, añára tuáñrare zendila niki goijjílam, endila tuáñrattú añárare gorá foittó. Tuáñra Bangladec sádin goijjó de yá, Rohingyaye tuáñrare muhábbot nógoré, Rohingyaye tuáñrare ápe nógoré, modot nógoré, goijjé. Étolla faijjó de. Yá Rohingyaye zehón dec azad goittó sar, tuáñra baijja baijja mari félor, Bangladecor mazé sára loiyé de ínoré. Yían Allah hoóidde, onorá ziín niki gorór, goittó sór, iínor mazé cúndor noór, onorá Mogoré zendila niki zaga dór, óile Rohingyaré yó zaga do, Rohingyar military yó endila dabai ocúd goríbolla cúzuk cúbida do, óile fuán bisár goró, insaniyot tákile, ar nóile tuáñra Mogoré zendila niki zaga dór, e zaga íin loiyóre tuáñrar uore ekkán efekt óibo, tuáñrar ekkán mamela sáñzibó. Agebare Rohingyar fuainde, Rohingyar koume endila tuáñrare icára gorí der. Tuáñra e hátzone goríyore, am pablike honó nogorér, tuáñra e hátzone goríyore, Fura Bangladecór ekkán durnam, bonnai ekkán zittor. Acá gorídde onora yián ma eddúr buzíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.